Halo semua, hari ini aku akan membuat milky foam slime. Ini contohnya. Ini aku buat warna putih ya tadi. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah ada clear glue, body lotion, slime activator, sabun cair, foam, dan bedak. Alat-alat yang dibutuhkan adalah pengaduk atau spatula, wadah, dan sendok takar. Let's get started. Yang pertama, Masukin lemnya. masukin clear glue-nya. Kalian boleh pakai Joico atau Kenko. Kira-kira aja ya. Terserah kalian mau pakai berapa. Kita pakai segini. Kira-kira 2 sendok takar ya itu. Setelah itu masukin body lotion-nya. Dikit aja. Sorry. Kira-kira segini ya, tapi ini coklat semua. Terus kita aduk rata. Kalian boleh pakai sendok, tapi aku pakai. Lalu masukin foamnya. Aku pakai 3 semprot ya. Itu. Terus diaduk lagi. Aduk sampai rata. Lalu kita masukin bedaknya terserah. Aku pakai C. Susah banget. Aku pakai segini. Lalu kita aduk rata. Kalian juga boleh pakai parfum. Kasih parfum, bukan pakai parfum ya. Ya, maksudnya itu ya. Lalu kita kasihkan sabun cairnya. Ini aku pakai Lifebuoy. Kira-kira aja ya. Tapi kalau Lifebuoy dikit aja dulu, dikit-dikit. Dan terakhir kita masukin slime activator. Kalau kalian nggak tahu cara membuat slime activatornya, kalau subscribe-ku sudah 30 lebih, aku akan ngasih tahu. Ini dikit-dikit dulu aja. Oh iya, kalau sudah kayak gini, tinggal dimainin. Ini sudah jadi. Kalau kalian masih lengket, kalian boleh kasih baby oil atau minyak talon. Ya, ini teksturnya bagus sekali. Okay guys, thanks for watching this video. Don't forget to like this video and don't forget to subscribe to her channel. Bye. Bye.